بسم الله الرحمن الرحيم. Comoriennes, Comoriens, mes chers compatriotes, en ce jour du 30 avril 2020, le gouvernement déclare le premier cas de Covid-19 en Union des Comores. Il s'agit d'un compatriote âgé de 50 ans, vivant à Comores, ayant côtoyé un ressortissant franco-comorien qui a séjourné dans le pays à partir du 18 mars 2020. Le patient a été admis à l'hôpital El Maarouf le 23 avril 2020 pour toux, maux de gorge, fièvre et gêne respiratoire. Des échantillons étaient prélevés sur lui, conservés dans les conditions requises, puis être envoyés à l'INRAP pour analyse par PCR. Les résultats obtenus ce jour, 30 avril, sont positifs. Covid-19. L'état de santé du patient s'améliore progressivement et l'identification des personnes ayant été en contact avec lui est en cours pour remonter le plus possible la chaîne de contamination. Comme il est d'usage, une notification formelle a été envoyée à l'Organisation mondiale de la santé. Mes chers compatriotes, c'est avec une extrême précaution, mais avec gravité, que j'ai pris des mesures graduelles pour protéger la population comorienne. Nous avons fermé nos frontières, suspendu les prières du vendredi et les prières collectives, y compris pour les tarawih et les witr ce mois de Ramadan, fermé les écoles et interdit les rassemblements de plus de 20 personnes, adopté les mesures barrières pour enfin décréter un couvre-feu de 20 heures à 5 heures du matin à partir de ce mois de Ramadan. Pendant que d'autres pays, frappés plus tôt, se préparent à un retour à la normale, notre pays entre dans une phase critique. Notre préoccupation première est d'éviter une saturation de nos capacités de prise en charge des malades, qui nous obligerait à adopter des mesures encore plus draconiennes pour protéger la population. Je n'ai pas adopté le confinement total parce que la majorité de la population vit de l'informel. Nous ne pouvons pas nous permettre, à ce stade de la pandémie aux Comores, d'adopter des mesures qui risquent de provoquer un drame social et économique. Et c'est pourquoi nous tenons au renforcement et au respect strict des gestes barrières et des mesures déjà en cours. Alors que le PRC est opérationnel et que d'autres machines sont attendues, des commandes ont été lancées pour disposer des masques et des tests suffisants. Notre stratégie, une fois le malade testé positif, est de l'isoler et de le soigner, de repérer sa famille et ses proches, de les prendre en charge, de protéger leur entourage immédiat en remontant la chaîne de contamination. Mes chers compatriotes, depuis fin décembre 2019, le monde entier traverse une crise sanitaire sans précédent. Au 31 décembre 2019, l'OMS a été avisée sur l'apparition de plusieurs cas de pneumonie dans la ville Wuhan en Chine. Le 16 janvier 2020, les autorités chinoises ont confirmé qu'il s'agissait d'un nouveau virus appartenant à la famille des coronavirus. Le virus est baptisé SARS-CoV-2 et la maladie associée Covid-19. Le 30 janvier 2020, l'OMS déclare le Covid-19 comme étant une urgence de santé publique de portée internationale. Vu la propagation rapide de l'épidémie dans l'ensemble des cinq continents. Le 11 mars 2020, l'OMS a déclaré le Covid-19 comme étant une pandémie. Dans ce contexte, mon gouvernement a pris d'importantes mesures pour renforcer la prévention contre l'importation du Covid-19 dans notre pays, notamment par la mise en place d'un comité national de cadre de gestion et de coordination de la crise, le renforcement des capacités des agents de santé et la surveillance épidémiologique au niveau des portes d'entrée, la sensibilisation sur les mesures barrières et d'autres mesures de restriction de voyage et de transport. Je remercie le comportement responsable des Comoriennes et Comoriens. Toutefois, ceux qui, par des motivations différentes, sont tentés de transgresser une des mesures prises, de mettre en danger la vie de leur famille, de leur communauté et de nous tous, seront désormais sévèrement sanctionnés. Je n'ai pas attendu un cas avéré pour déclarer la guerre contre cette pandémie, mais aujourd'hui nous entamons une nouvelle étape. Des hommes et des femmes, médecins, infirmiers et ambulanciers, et membres des forces de sécurité sont en première ligne pour combattre cette pandémie. Nous devons leur faciliter la tâche et les soutenir. Pratiquons les mesures d'hygiène recommandées, ne cédons pas à la panique, faisons preuve de vigilance, respectons toutes les mesures prises pour nous protéger contre le Covid-19 et ensemble, nous vaincrons cette pandémie. Je vous remercie. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama de heli mzienshio, ibala djira harumwa dunia kamili. Rihimi na kabula hawana ne nkodo inu. Rifanyiza ufanya hata itsidje pvo ntsi djuba. Miongoni mwa ze ntsi ntsashi en Afrique, owade watsuhenda ha windji, hauka, uka mayo, Maore honda hunu. Rwandiha wadjakana owade. Menge tsika udja he dhwamana niloniyo ha usikitifu. Nimwambieni ukaya hapvaha rizambao, ngapvo mndru mdzima, woko wade, usa, mwambisha kangu. Mkaudunga ze ndrongoo zaka hamba. Hunu na hula, ne mba kamba izo kaya. Sha sirika makini ya ukaya ze ndrongoo zinu zidja, ngapvo wandru waswarifu, lazima ridunge swarafa heli ifanyihao. Fano bora bizara muzakwa. Imana pvoko ritsaha ezana za utsaha ndrwa djweka owade nguo, hata riziparisa, zadisa ufanya hazi. Mede mana pvoko leo inu ngaridjo shinda hunu rihime rambe eze kweli izo ezana hamba. Muzangwa utesa. Weke pvaka wandru wendji, wandru waka ufikiri, uka ngwaono wade, namba ose mtomo. Wangaliwa djana, mndru mdzima de ahundriha no wade uwo. Ha usikitifu, wo mndru yaka wa mwedjana mwananyasi yaka Farantsa hadja hunu. Toka warizambao haredjei Farantsa. Yapvo yeda balu wade udja hunu, sha ridjo fanyadje, izo pia ndizo ngwaka handza. Wenge, yapvo, rifanye na za ufanya, hata Mwenyezi Mungu adjaanlie. Uwo ya zingara no wade yapvone, hauka maduktera warakambia alhamdulillah. Hao, unono wahe ngwendeleao, na Mungu adjaanlie ahundre unono, izi yapvo pvatsidja sa tsena eka Mungu apvendze, rishinde, riwane no wade uno. Nde mana pvoko, ngamdundedjei, watukufu wa Komori, nimwambieni ukaya ya adui woyi katsutsunguwa mndru. Pvala ndru zo yake kangapvo nkodo ya kijeshi, nyundja mwenda ni pia mtsatsaye majeshi waka pvondze. Leo inu adui woyi nguremwa ndru pia ratsatsara. Leo haini mndru oshinda tsange mbapvi na tsange. Leo majeshi wahatru, nde maduktera wahatru wadjitolea harumwa ze ndrongoo zinu, pvoko ngariwashukuriyao. Leo maduktera wahatru muna wadjaze kheri, watso ulala, ili wangalie wade nu utsidje. Au waubonese. Leo haini ndrongoo wadjo amba rifanye, No wade utsidje, narikubali ze ndrongoo izo. Ndrongoo ya siasa, hau ndrongoo ya mdji, hau ndrongoo ya bavu, rende ta harumwa zinyumani zahatru ba ketsina hata mba faida. Haini ridjo hamba rifanye, narifanye. Nge lazimu wa haini mndru yafanye ka iyo ndrongoo yahahe. Ikale mwa wakaya mtsifanja, ubangi una hatwari, ya hamba tsi nda mimi na mwana mbele. Maduktera pvoko ngarondore waona haini usiku. Ho unono wahatru. Wendji apvo ngamredjeyi ka ze ndrongoo ramba rifanye. Ilo wade utsidje, ngamdjo riziredjeyi zifanywa ha nvuu. Hakatsa unu usa hudja. Apvo hadu kariziye, Mwenyezi Mungu adjaaliye. Wo yaswano wade yapvone haraka eka Mungu apvendze. Ikezi kaze pvanu. No udje harumwa dunia kamili, hususwan harumwa ntsi ya Mungu apvendze. Ike tsumu inu, inu ndaka udjana kheri, ze dua ridjo kaziomba, Mungu adjaaliye zike kabuli, ziripvonese no wade unu. Na pvo eka mrangu atsende harumwa tarawe haho misirini sha, wanu wadjo djo uswali odahoni, mndru, ne wana, ne mndrumshe, riombe ze dua zidjo dja kabuli eka Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamadi na Dunia Web, ye rais wahe daula, Al-Imam Othman Ghazali, yesa hatekeleza ya ukaya ye makati yanu uwade wa coronavirus, wesa ngaudjihundrao hunu masiwani, hapvo yakaya mndru mdzima hesa haparihaniha ya uka ngena uwade unu, na ye mndru mdzima woyi. Na ye mndru mdzima woyi, hakauye shida na mwananya yakaye ho Farantsa ikao hawaswili, hau hadja hunu masiwani harumwa uvumzi. Apvo nge, yapvo mndru mdzima basi nde ulo na uwade unu hama nde namna ikao ndo mwazishi. Imam Othman Ghazali hazionesa, yapvo ndo uombeya ya ukaya ye mndru mdzima uwo yashinde yaunde dzihiro, ili wo uwade ukaze kifu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, hama nde namna mwambilwa ya uka wandru wakaufikiri ndrongoo zindji, wendji wahafa wandru. Ama ukaya mndru mdzima basi ndo yaundriha uka ngena uwade unu hunu masiwani, ngariombao Mwenyezi Mungu ye mndru woyi yapvone, na hama nde namna zatekeleziwa hakauye shida na wandru ikao wakaudjihundra iho, mwananya ikao hakaudjihundra iho Farantsa ikao haka hadja harumwa uvumzi hunu masiwani. Apvo nge, yapvo ngarimshukuriyaoni. Mwombea. Ngarimshukuriyaoni, wananyasi ikao ndo mwakaya pvwadzima nasi, randzi nda hunu Beit Salam. Na wonesa uka ye mvua tsa inu yese makati yanu ngandisa. Wadjina, hama nde namna razionesa, pvanu wandru watsike na ushangavu wa ukaya ye ntsi irenge hadhari, ha uka ika udjua uka inu ntsi maskini, yapvo nge pasao wandru warenge hadhari, yo nde mana ikao warenge hadhari na kabula ngamwonao mndru mdzima basi nde yambwa ngena ye corona, zinu zidja hasibabu ndapvo ikao wandru wandisa mesure za uwana nu wade rangu hale, tsa inu yundriha mndru mdzima nde ulo no uwade, ngariombao Mwenyezi Mungu ye mndru mdzima woyi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yapvone, insha Allahu. Apvo nge yapvo wananyasi mlo pvondze, narombeana ze dua sontsi. Ye nkodo kaitsi nyangu, sha narombe Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza yatowe uwade uwo hunu masiwani, holiho ngasi harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Narishukuriye marahaba mendji, narombe Mwenyezi Mungu ya ukaya uwade hama nda unu utawe harumwa ye ntsi yahatru hama nde